Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul wa ala hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syekhul Allamah Abdurrahman bin Halil Al-Adrai Asy-Syafi'i ala Syekh Abdul Fadl Abdullah As-Siddiq Al-Ghumari wala Sayyidi Al-Habib Umar Muhammad bin Salim Al-Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yah Mas'ud Dahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbur Ridha wa ila asatidinal kiram Al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar Al-Ustaz Ali Hafid wa ila jami'il amwat min hadhil jamaah wa ila jami' walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Min kitab Basyaratil Mahbub bi Takfirid Dzunub. Qala al-muallif nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi wa asrarihi wa du'aihi fid dharain amin ila an qala. Bahasan saking kitab kabar gembira bagi orang-orang yang dicintai Allah dengan peleburan dosa mereka yang disusun oleh Syekh Abdurrahman Ibnul Khalil Al-Adrai di bagian pertama tentang perkara-perkara yang bisa mendatangkan maghfirah atau ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Ya, dari yang pertama apa sih kan? Napa Mas? Wudu. Okay. Nomor kali napa? Sadurunge adzan napa? Oh, nomor kali adzan. Oh nggih, nomor kali adzan. Nomor 3 menjawab adzan. Nggih. Dan sehubungan dengan masalah menjawab adzan, selain perkara tersebut bisa mendatangkan maghfirah atau ampunan dari Allah, dalam satu riwayat adzan ini ngapunten, menjawab adzan, sunnah menjawab adzan ini juga merupakan tanda bahwasannya orang itu berusaha mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu riwayat diterangkan seberapa dekat engkau nanti melihat Allah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya termasuk golongan niku. Karena kenikmatan surga yang paling besar, yang paling diharapkan itu adalah bertemu dan melihat zatnya Allah Subhanahu wa taala. Niki diterangkan seberapa dekat engkau nanti posisi melihat Allah itu adalah seberapa baik engkau mendengarkan azan dan menjawabnya. Terus kita ingin semerap kalau besok kita dimasukkan ke surganya Allah, diberi kenikmatan untuk bertemu dan memandang zatnya Allah Subhanahu wa taala. Niki saged ditingali saking bagaimana hubungan kita dengan adzan. Semakin kita perhatian ketika wonten adzan, diam, mendengarkan, menjawab, maka akan semakin dekat nanti. Ya. Terus diri ini saking mriku. Mangkane napa ketika adzan dikumandangkan dalam ajaran syariat, ajaran fikih, kita disunnahkan, dan sunnahnya termasuk sunnah yang muakkadah. Sunnah muakkadah itu sunnah yang ditekankan untuk dia mendengarkan itu tadi, dan tidak boleh melakukan perbuatan apapun, disuruh berhenti walaupun itu ibadah. Napa ngaji, napa ceramah, wonten adzan mendel meneng mandek sik. Niku termasuk adab sunnahnya yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Karena niku kita monggo tidak meremehkan sunnah ini,
Karena itu tadi selain bisa ngelebur dosa juga itu merupakan tiket kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sehubungan dengan masalah menjawab azan, ada riwayat lain saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW, orang-orang alal makna niku makna hadis. Sanes redaksine kula supe. Orang yang tidak memperhatikan terhadap azan, artinya tidak perhatian itu tidak diam mendengarkan dan menjawab azan, ya, dikhawatirkan nanti matinya itu suul khotimah, naudzubillah min dzalik. Saking nemen ini ten urusan azan nih, karena merupakan syiar, ya, syiar agama Allah. Ini berlaku untuk apapun. Sampai bab ibadah kita disuruh untuk berhenti atau menyelesaikan, ya, berhenti itu dalam artian jeda untuk nanti melanjutkan kembali. Kita mau Quran, krungu adzan meneng mandek maca Quran nih, wiritan wonten adzan meneng mendengarkan dan menjawab adzan, sama-sama zikir loh, sami-sami zikir, tahlilan, istighosah, napa mawon nggih, wonten adzan mandek, la ilaha illallah, la ilaha, wonten adzan Allahu akbar mandek, jawab diganti dengan zikir tadi. Apakah kemudian batal sumane ngan angsal wiritan saking gurune iki sak lungguhan maca ping 100 tahlil la ilaha illallah ping 100, apakah dengan terus mandek menjawab zikir yang lain, zikir yang awal tadi batal ngulang kembali? Mboten. Nggih, mboten. Urusan niki mboten. Nggih, apapun niku mboten. Yang satu-satunya yang tidak terus semua kegiatan berhenti walaupun itu ibadah, kecuali sholat. Kecuali namung sholat. Nggih, mboten mungkin terus sholat terus napa? Mandek meneng dilut mengan pas Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Wis oleh niku salate telat seumpami nggih, ngelilir jam 2:30 mane. Kajenge asar ngelilir, kurang salat zuhur. Asal kali rakaat ketiga sik tas bismillahirrahmanirrahim, sik tas Fatihah, terdengar adzan, dibatalaken, mboten bareng malahan dibatalno. Atau diam mendengarkan. Sik iya kana abudu wa iya kana nasta'in. Allahu akbar meneng. Allahu akbar mboten. Lanjut kecuali namung salat tok. Lintune niku mandek. Ya. Tadi itu contohnya ngoten, baca Quran maupun zikir, apalagi pekerjaan napa? Normale urusan dunya. Ya, normale urusan dunya. Napa niku mungkin dodolan, napa nyang-nyangan piro regane cak takim anu sik ngene. Nyang-nyangan adzan sik rungokno sik. Orang-orang tua kita dulu kan ngajarkan ngoten adzan meneng dirungokno, minimal mirengaken. Nggih, syukur-syukur dijawab, diajari. Ya, diajari menjawab adzan karena fadilahnya sangat besar itu tadi. Terus biasanya orang-orang tua kita ngajari doa setelah adzan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa sholatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'atsu maqama mahmudin lati wa tamar rahimin. Nek tentarim ditambahi rabbi filli wali walidayya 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 5 kali, warhamhuma kama rabbayani shaghira sekali. Wonten malih keterangan hadis Ma'astunga Allahumma inna lali sampean rabbi fili walidayya hamma kama rabbana syar Allahumma inna nasrul afwa wal afiyah wal mu'afata daima fid dini wa dunya wal akhirah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin. Minimal lek jenengan kebetulan takmir masjid, takmir ranggar atau muadzin nggih saged jangan pengin ngamalaken niku monggo. Seumpami mboten, minimal ketika mantun adzan mik tetap dipegang walaupun mungkin tidak sedekat seperti adzan, tidak harus bengok ketika adzan rada didono, tapi napa samar-samar masih mendengar, ya. Baca doa niku wau. Terus jenengan maca donga mlebu ten mik niku secara langsung juga mengingatkan orang-orang untuk
baca doa, mengajak orang-orang untuk baca doa. Oh mari adzan iku ono dungane. Dan doanya itu fadilahnya besar sing bahasan kita yang ahad yang lalu niku nggih dilebur dosane dan lain-lain niku. Waos niku ono menapa sing Allah merubah didawati tamah niku wau. Terus minimal ditambahi model ngoten Robbi Fili wali walidayya 5 kali warahuma kama robbayani sohiro, langsung wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam pun mantun secara tidak langsung. Jadi kan ngoten ten langgar tiang kampung sing krungu akhirnya nurut nggih sedikit banyak karena setiap hari mendengar 5 kali ikut. Masa sing mboten wonten Allahumma inna sul afa wal afiyah mboten damel niku mboten napa kali niku. Lek jenengan kersa yo napa sih Gus redaksine mangke mantun ngaos ngan tulisaken kula tulisaken. Lek jenengan kebetulan muadzin ya mungkin bisa ditempelkan di napa ten ngajenge Mas Farhan muadzin nih template akan mriku pun membiasakan ya membiasakan orang yang hadir dan biasakan warga kampung yang mendengar ngoten niku akhirnya mijing kebeto ya ke bawah sampai anak itu dewasa insyaallah mbok masuk pindah ten mudi mawon lek maca donga mari adzan modele ngoten niku kita mengajak dia mendoakan kedua orang tuanya ya setiap mantun adzan ping 5 lho maca Robbi Fili wali walidayya ping 5 kan warhamhuma kama rabbayani shaghira sekali niku wonten hadise niku 5 kali dalam sehari adzan denger 5 kali ping selawe ndongakno niki lek mboten dibiasakan mboten dituntun akhirnya anak-anak kita hanya mendoakan kita sekali mantun salat tok Robbi Fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira niku mawon nek mboten kesusu nek kesusu lamcing ndang melayu gak donga malian gak didongakno anake napa tiyang sepahe mboten didongakno nggih niki mungkin bagi kita mek ngono tok Gus lho kita sik urip mboten krasa Pak mangke lek kita wis mati krasa jenengan nggih butuh kita dungane anak niku butuh orang-orang yang meninggal itu mereka napa syukur ketika ada anak-anaknya mendoakan ya kita gini kita dereng ngerasakan karena kita masih hidup ya kan ya termasuk nopo kok ya salah satu lek kula upaya kula ngaos terpundi-pundi ya mesti mboten sopi kirim Fatihah ten Buya ya ten yang sepah mboten namung Buya kula tok tiyang sepah kula ya sing sampun sedo mbah nginggil-nginggil kan sampun mikir oh enak rek sing didongakno mek Buya mbek Mbah-mbah iku sih lho mboten nggih mbah-mbah jenengan sedaya. Lah niku ingin peratosaken Fatihah ten awal wae kan ten wingking mantun kula damel secara khusus damel Buya, damel Mas Malik, Mas Ridho, mantun niku damel sebagian di antara guru-guru kita nggih. Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, abai Cak Mufti Pak D Ridwan, mantun Ustaz Ali Mukhtar Mergan, Ustaz Ali Hafid Temenggungan ya yang mendorong saya untuk berangkat ke Tarim almarhum ila jamil amwat untuk orang-orang yang sudah mati, orang-orang yang sudah meninggalkan kita min hadhil jamaah dari keluarga jamaah niki wa ila jami'i walidina lah niku dan untuk kedua orang tua kami semuanya ya baik nggih kula nggih jenengan nggih sing ningali niki ngoten untuk seluruh walidina walijami walidina wa muallimina walidina niku walid niku maknane mboten namung wong tua loro termasuk mara sepah termasuk munggah-munggah nggih gampangane nggih ndur-ndure awakan sing sampun sedo walijami walidina wa muallimina lan guru-guru kita sedaya guru sinten nggih guru mulai guru TK sing ngajari bedakno mungkin kita sudah lupa sapa ya guru TK ku biyen sapa wis gak wis pokoke sing tau mulang aku sapa wae ya sing ngajari bedakno oh iki 3 iki 6 lah guru TK kula mau supe sinten guru TK kula sing ngajari oh iki warna biru iki warna ijo iki warna kuning nah guru TK ya guru kita mungkin ketika masih kecil ngajari alif ba ta wa jami walidina wa muallimina masyayikhina masyayikh kita semuanya ya
Allah. Wala jami walidina walamina masyayikhna wa dzawil huquqi alaina, dan orang-orang yang punya hak kepada kami. Punya hak kepada kami mungkin tetangga kita yang pernah kita sakiti, mungkin tetangga saudara kita yang pernah kita pinjemi uang utang, kate tak sahur wonge wis mati, kate tak sahur wonge wis pindah nang ndi gak ro anak turune yo gak ro wis ilang lost kontak wisan. Mereka punya hak kepada kita. Nggih. Kita goreng saged nyaur, dereng saged nopo, nggih minimal kirim Fatihah. Nggih. Damel nopo? Sebagai upaya benjing teten akhirat badhe nuntut insyaallah mboten saged punan. Nggih. Dituntut ngene iki singen enggak ada utang ten kula Gusti. Nggih. Nanti mlebu surga sih cegat sih yang bahasan kita tentang hadis tentang muflis niku lho. Nggih. Sing Kanjeng Nabi tanglet manil muflis sampean ruwa sapa wong sing rugi, wong sing bangkrut. Nggih tiyang sing usaha mari ngono oh iku dunya iku. Di akhirat iku disebut orang muflis itu orang yang ngedep Gusti Allah dengan membawa banyak pahala ibadah, pahala taat. Begitu mantun dihisab wis entuk kitab rimo tangan tengen wis tiket surga, badhe ten surga dicegat. Sekedap Gusti. Kula badhe wonten tuntutan apa niki singen tahu nglarakno kula, gurung njaluk ngapura. Nah, terus ya apa? Nggih. Tak tagih amale. Lho aku kaya apa gak iso apa? Ya ganjaranmu tak jaluk, ganjaran dijaluk. Tiyang sing nate utang mari ngono. Ya apa gak sing niki dereng nyaur, piro utang piro? Singen niku ngopi, gayane ngejak ngopi dadakno akhire bayar rono ya aku lali kanggo dhuwit lho niku utang masuk mek 2000. Nggih. Tagih. Mboten beto arto ganjarane diparingaken. Terus sampai telas. Sing nuntut sik wonten. Akhirnya dosane sing nuntut diparingaken. Niku kata Rasulullah muflis rugi. Lah orang-orang ini yang punya hak seperti ini ketika kita mintakan maghfirah kepada mereka, kita mintakan ampunan, kita kirim bacaan Fatihah kepada mereka, insya Allah benjing dinten kiamat boten nuntut. Badhe anu lho kon gak ro selama iku kon bendina didongakno ya. Regane dhuwitmu 2000 sing kon sileno iku mbek Fatihah siji ku wis waduh wisan iki bendina arek iki ndongakno awakmu. Kae kasing nuntut gak iso, tuntutanmu tertolak wisan. Cara napa? Napa sing ten pengadilan napa? Jaksa napa ngoten pengacara napa gak iso nuntut pisan gak iso. Nggih. Niku upaya kita ngoten, nglatih ya, nglatih. Di saking jawaban azan kados niku wau ditambah doa kepada kedua orang tua dan diakhiri dengan sholawat. Karena niku wau Pak butuh nggih. Wonten critane zamane Syekh Ahmad Al-Qalyubi napa sinten supi kula nggih. Suatu hari ketika beliau melewati sebuah pemakaman umum nggih. Beliau melihat orang-orang saling berkunjung. Niki urusan ngeten perkara sing gaib ngeten niki mboten usah dibahas bener. Artinya mboten usah dibahas kan sampun bingung. Ki opo carane mboten wonten carane niki karomah niki carane nggih. Beliau bisa melihat. Nah, ketika sedang melihat apa masing-masing anggota masing-masing penduduk kubur niku wau saling berkunjung, saling mangan-mangan apa. Ada satu orang perempuan yang dia mengambil ngapunten sisa-sisa makanan. Terus lek wonten tiyang maem terus cara sego ngoten rutu-rutu dipendheti kali tiyang istri niki. Nggih, pakaiane welek, maniku njukuk sisa-sisa niku. Sing liyane pakaiane wapi-wapi, nggo view asungan. Hanya begitu makan nggih sing ten kuburan tangleti. Lho Bu, sampean kok gak padha mbek liyane. Apa kok? Terus ningali nggih, kaget. Duh, ana wong urip bisa ndelok aku, iso ngejak omong aku. Kan mau kene mayit sedaya niki. Ya, kehidupan di alam kubur. Nggih. Lajeng cerita ya tanglet ngene sinten iki wong sembarangan mesti iki wali iki iso kayak kelebihan kok ngene Gusti Allah. Nggih, singkat cerita kula singen enggak ada yugo. Ya, ketika saya meninggal saya ini seorang janda yang punya anak. Ya. Ketika saya meninggal napa aku sik didongakno mbek anakku. Ya. Akhirnya aku kok wong-wong iku mau mulai malam Jumat
ono sing macakno Yasin, ono sing macakno minimal Fatihah. Kiriman teko anakku aku. Kiriman donga, kiriman entuk, kiriman nggih kok panganan, pakaian apa ya sih. Aku mbek kanca-kancaku iki mangan bareng, saling berkunjung. Sampai hanya ketika anakku menikah, ya, lali. Belas gak tahu kirim donga nang aku ya. Are ya seperti ini kondisiku. Gak ngerasano nikmat mana aku. Akhirnya aku bisa ngerasano nikmat ya dengan cara itu tadi. Golek remah-remahan, mencari sisa-sisa makanan dari teman-temanku. Soalnya wong-wong iki sik didongakno kabeh mbek keluargane. Aku tok sing gak. Terus saken. Manten niku ulama niki tanglet. Ono sing saya tak bantu ngono. Kula nyuwun tulung sampean parani anak. Ya. Jenenge iki kira-kira mae manggen ndek kene, ciri-cirine koyo ngene. Singkat cerita terus Pak Dosi kepanggih wonten lari nem. Wonten ada seorang yang sedang bermain dengan istri dan anaknya. Parani sanjang, Cak, sampean wong tuane sampean wis sedo. Nggih, sampean kubur di pemakaman iki. Sampean duwe ibu biyen waktu nggih. Sampean mau ditinggal mati. Nggih. Terus cerita niku, aku ketemu ibu sampean. Ibu sampean kondisine saken ngene. Nangis aneh. Nggih ngaku. Nggih kula mulai mari rabi ku wis gak tahu kirim donga maneh. Nggih. Gak tahu robe fili wali daya warhamu maka marobayane sohiro mboten ate wis. Elinge me Allahumma jannibna syaiton wa jannabi syaiton ma razaqtana. Niku tok dongane sing ngono. Wis mari rabi ku tok sing lancar nggih. Sing ngene lali wisan, lali. Akhire ngene ku aku kondisine. Saken cak ibu sampean cak ngono. Dongakno ibuke. Nggih. Ya hanya singkat cerita dia menangis tobat antun niku nggih ndongakno malih. Ya, udah lama ketika ulama ini lewat di pemakaman itu lagi ibu itu sudah ndak ada. Ndak ada sing golek niku. Tinggal bareng-bareng kali kanca-kanca pakaiane api, mangan bareng. Kita lewat, Masya Allah, alhamdulillah wis dongakno berarti mbah anake. Terus ibu niki noleh, matur suwun Ustaz. Matur suwun wis dilaksakno amanah. Nggih. Niki salah satu kisah ya. Kisah ini dan bukan kisah-kisah karangan tapi kisah nyata kula mangke ten kitab. Napa jenengan nate mireng ngaose Yai sinten? Yai Jamaluddin Ahmad insyaallah nate mirengan Pak Dosi ten rekaman sing kapan nggih wonten crita niku. Nggih, kadang-kadang Yai Jamal crita sing waneh niki kok endi nggih kula Pak Dosi ben. Nemu di kitab endi wong iki. Panggih ternyata nggih wonten critane. Ya, iki lho. Nah niku monggo kita sami-sami latihan ya, sama-sama latihan. Paling tidak kalau kita memang bukan seorang muadzin, bukan takmir masjid, bukan takmir musola, ya paling tidak saking griyorien ya, di rumah ketika adzan dikumandangkan dengan keluarga kita masing-masing, meneng dirungokno, dijawab, ya dituntun anak-anak kita dituntun. Mungkin mereka kan belum mengerti ya jawabannya seperti apa yang sing dicontohaken kados kala niku. Sampun. Niku nomor 3 yang bisa melebur dosa. Lalu yang keempat, nyun sewu niki ten bab-bab awal niki kebetulan ini berisi hadis-hadis sedaya nggih. Tapi hadisnya ngapunten, untuk bab awal niki campur maksudnya ini pun tengajeng ten awal melebur dosa niku wudu, mboten bahas napa-napa terus lembar pinten mboten bahas wudu malih, hadis tentang wudu lagi, tapi dengan riwayat yang berbeda. Atau kula mboten ngulang atau makane napa di awal pengajian tadi saya bertanya tentang jenengan mengingatkan dan ngurut nopo sing ngiten-ngiten dereng disampaikan. Terus amalan atau perkara yang bisa melebur dosa, wudu, adzan, dan menjawab adzan. Pun saniki nomor sekawan. Salat jamaah ya, sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholatur rajuli fil jamaati tud'afu ala sholatihi. Sholatur rajuli fil jamaati tud'ifu ala sholatihi fi baitihi wa fi suqihi khamsan wa ishrina darajah. Salat seseorang secara berjamaah itu pahalanya berlipat dibanding salatnya di rumahnya maupun di pasarnya sebanyak 25 derajat ingkang hadis niki. Kemudian disinggung malih kali Rasulullah terusane hadis masalah wudu. Wadzalika dan hal tersebut innahu
jika orang itu idza tawaddoa, dia wudu, fa ahsanal wudu, kemudian memperbagus wudunya, tsumma kharaja, kemudian dia keluar ilal masjid, menuju masjid, la yukhrijuhu illa sholata, tidak keluar dari rumah tadi kecuali untuk tujuan sholat, ya, ke masjid untuk tujuan sholat. Lam yukhotti khotwatan illa rufi'at lahu biha darajah, dia tidak melangkahkan satu kakinya kecuali Allah mengangkat satu derajat untuknya. Wa khotta anha biha khotiatan, dan langkah yang satunya ngelebur dosa. Kan sakit bayangaken. Niki ketoke amal sepele tapi ningali modele lho nggih. Niku napa? Atus wiritan nopo, kadang kita wiritan kuatah niku wau. Kaya aman kon wiritan maca iki istighfar ping 100 kok krungu 100 koyo akeh yo ngono. Koyo-koyo lho nggih. Lah tapi lek langkah kaki kan mboten kraos apa. Ngenate ya terus lampah kali ngitung ten peken kali ngitung piro sih langkah kaki ku nang pasar iki ngene. Prabal angka sih kan mboten nate ngitung. Ya. Makanya sudah terbiasa. Lah niki hanya sekedar dengan kita melakukan wudu secara baik sesuai dengan ajaran Rasulullah, kemudian menuju ke masjid untuk melakukan sholat, masjid ataupun musola, tempat sholat, ya, yang tidak ada tujuan lain kecuali untuk sholat, maka setiap langkah yang kita ayunkan, langkah yang satu niki ngangkat derajat benjing ten akhirat, satu langkah yang satunya niku diampuni dosane. Fa idza sholla, kata Rasulullah, kemudian ketika dia sholat, lam tazalil malaikatu tusolli alaihi madama fi musallahu, terus menerus malaikat itu mendoakan kebaikan kepadanya. Solawat saking malaikat ten menungso niku artine njaluk nang ngapura. Budale tok niki saking awal lho nggih, mulai wudune tok niku wis nglebur dosa bareng kali tetesan air. Terus niat kita ke masjid untuk sholat jamaah niku setiap langkahnya sudah nglebur dosa. Sampai masjid kita sholat, Allahu Akbar, jamaah, sholat jamaah itu ngelebur dosa. Sambil kita sholat jamaah ngelebur dosa, malaikat njalukno napa? Peleburan dosa, double lah. Sampai kapan? Ya selama dia di musolanya. Bahasane ten mriki madama fi musallahu, bukan sampai selesai sholat, mboten lho nggih. Madama fi musallahu. Manten sholat tengok-tengok, mboten lan napa-napa lho kan. Mboten maca istighfar, mboten maca Quran, mboten wiritan, senden ndek tiyang pokok ndek musala. Nggih. Terus disunaken. Ya. Sambil malaikat mengatakan Allahumma sholli alaihi, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ya, berikan rahmat takdim, berikan ngapunten, berikan rahmat kasih sayangmu untuknya, berikan maghfirah ampunanmu untuknya. Allahumma arhamhu. Dengan welasi Gusti. Ya. Wala yazalu fi sholatin, dan dia akan terus mendapatkan apa? Doa saking malaikat niku wau man tadharas shalah, selama dia menunggu salat setelahnya. Ya sing bahasan sing kala niku. Wa fi riwayatin, dalam riwayat lain malaikat mengucapkan Allahumma ufir lahu. Ya Allah, ampunilah dia. Allahumma tub alaihi. Ya Allah, terimalah taubatnya. Ya. Ini semuanya dia dapatkan, kata Rasulullah, malam yu'di fihi wa malam yuhaddits fihi, selama dia duduk di musolanya tadi, di tempat sholatnya, tidak menyakiti orang lain. Lam yu'adzi fihi, tidak melakukan perbuatan yang menyakiti orang lain. Wa ma lam yuhaddits fihi, dan selama dia tidak ngobrol. Berarti kalau saking makna hadis, nopo selama mboten ngobrol berarti kudu wiritan, mboten, keterangane mek ngoten tok. Berarti masuk meneng nggih angsal. Dan niki kemurahane Gusti Allah, Pak. Nggih, kemurahane Gusti Allah. Makane nggih monggo kita sami-sami syukur ditadosaken umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, ya, betapa banyak apa? Fadilah yang didapatkan oleh umatnya Nabi Muhammad, ya, karena jadi umat Nabi Muhammad gampang oleh angsal maghfirah saking Allah, ya, sekalipun begitu banyak dosa yang kita lakukan, ya, tapi Allah selalu mengampuni dosa kita. Kita kudu syukur nih. Sambil ini ku nambah-nambahi. Ya ampun.
Lajeng cara khusus niku wau yang keempat sholat jamaah ya, yang dirangkai dengan berarti sing nomor gangsali nomor 4 sholat jamaah itu bisa mlebu dosa, sing nomor gangsal langkah kaki yang kita ayunkan menuju masjid, menuju tempat sholat ya, niku juga bisa mlebu dosa. Berbicara masalah langkah kaki yang diayunkan menuju masjid ya, dan keterangan lintu dan hadis-hadis yang sak mantune yang berhubungan dengan masalah langkah kaki niku wau, termasuk langkah kaki yang kita ayunkan menuju tempat-tempat ibadah atau tempat-tempat kebaikan. Oke, majelis taklim, majelis dzikir, napa mawon yang sekiranya ada nilai kebaikan ten mriku. Walaupun ngapunten, kebaikan sifatnya berarti umum, mboten kudu urusan agama. Nggih. Wae wonten kumpulan ten kampung, napa seumpami. Kumpul ndek ndek ngarepe pos kerja bakti. Kerja bakti kan sae. Maka langkah kaki yang diayunkan dari rumah menuju tempat kerja bakti dilebur dosane. Saking umumnya lafadz yang umum ya, kita mempelajari masa langsung mempelajari Al-Qur'an, mempelajari hadis ya, kita mboten saklek harus sesuai dengan asbabun nuzul Qur'ane atau asbabul wurud hadise, mboten. Yang kita gunakan ulama kita mengajari ada kaidah al-ibratu bi umumil lafdi la bi khususis sabab, yang artinya pelajaran yang bisa diambil dari kaidah-kaidah saking ayat, saking hadis niku bi umumil lafdi, dengan lafadz yang umum, la bi khususis sabab, bukan sebab yang khusus. Atau sipun seumpami ayat Quran lho iku nyeritakno biyen zamane Kanjeng Nabi waktu perang Badar, bukan berarti terus sing ngangsal sahabat sing perang Badar tok nggih. Tapi sinten mawon selama itu masih umatnya Nabi Muhammad, ngoten, pakai makna yang umum selama tidak napa nggih aturane mboten dikhususaken. Niku sing secara umum ngoten. Atus intinya saking langkah kaki yang kita ayunkan nomor gangsal niku sing saged nglebur dosa, langkah kaki yang diayunkan menuju tempat ibadah, menuju masjid dalam rangka sholat atau menuju tempat-tempat yang baik, majelis taklim, majelis dzikir. Nggih niki wau ngan berangkat saking griya ten mriki pun pinten langkah punan. Nggih. Niku pun nglebur dosa punan. Nggih. Pun niku nomor gangsal. Nomor 6 sholat secara umum. Baik napa? Secara umum. Baik dilakukan secara berjamaah atau tidak. Baik dilakukan di masjid atau di rumah. Secara umum sholat sendiri itu juga bisa melebur dosa. Hal ini berdasarkan satu hadis yang diriwayatkan an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja fi syita. Kata beliau suatu hari Kanjeng Nabi niki medal ya fi syita'i, di waktu musim dingin. Ya, wal waraku yataha tafat fa akhadha wasana min syajaratin fajala dzalikal waraq yataha tafat. Ya. Ketika keluar niku godhong-godhong niki rontok, ceritane ngoten. Faqala Rasulullah mengatakan ya Abadzar, ya Abu Dzar. Fakultu, Sayyidina Abu Dzar menjawab labbaik, dalem kah ya Rasulullah. Faqala annal abdal muslima, kata Rasulullah, sesungguhnya seorang hamba muslim idza qoma, ketika dia berdiri, yusollis sholata, untuk mengerjakan sholat, yuridu biha wajhallahi, semata-mata mengharap ridhonya Allah dalam sholatnya tadi, tatahafat anhu dunubuhu, maka dosa-dosanya akan berguguran, kama yatahatafat hadzal waraku anis syajara, seperti halnya daun-daun ini berguguran dari pohonnya. Pokok budal sholat niku nggih ngrontokno dosa. Nggih. Dalam riwayat lain sehubungan dengan masalah niki, masalah sholat niku nglebur dosa, Kanjeng Nabi tanglet. Nggih, ten kitab hadis Riyadhus Shalihin wonten. Nggih. Kanjeng Nabi tanglet ten sahabat, sahabat, seumpamane ndek jejere sampean niku ana aliran air, ana kali, sampean umbah-umbah ndek kono. Ya. Kira-kira iso bersih apa gak? Pakaiane sampean. Artinya tidak harus pergi jauh ke tempat
mencuci. Di jejer omahe sampean pas ku ana aliran banyu. Nggih saged Kanjeng Nabi cedhek gampang karek ngumbah karek ngresiki tok. Lah lek terus sampean umbah dina ping 5 no kira-kira ya apa pakaiane sampean? Wih bersih nemen Kanjeng Nabi. Ping 5 kok. Nggih. Umbah sepisan mawon bersih niki ping 5. Kata Rasulullah, wa kadzalika shalah. Seperti itu juga masalah salat. Salat niku saged ngrontokaken dosa. Ya, kita salat zuhur terus datang salat asar, kita salat asar, maka dosa antara zuhur dan asar dirontokaken kali Gusti Allah. Nggih. Niku kados ngoten. Ya, kecuali kalau dalam bicara masalah hadis kecuali dosa syirik. Lintune niku di ngapura. Kan saged bayangaken, Pak. Kan bayangaken niki wau lho. Niki wau pun manten salat Isya wau. Sampai berangkat mriki kinten-kinten sampun nglampahi dosa napa dereng? Kinten-kinten mawon. Pokok benjing salat subuh rontok dosane niki. Tapi sampun terus enak-enakan. Mari kita getno ae menisan dosane. Menili subuh lak rontok ka. Nggih lek tangi. Nggih lek sik urip. Lah ngoten bayangane ngoten nggih sampun terus menapa? Diremehno terus wis enak wis mari iki wis gampang wis nang kancaku mari kita guroi tak guarapi tak ngene pokok gawe dosa nang wong padha jamaah gak apa-apa berarti ngene iku tok resikune. Nggih. Nggih lek subuh benjing tangi mate tangi lho nggih tangi masuk kerinan kalau tangi Gus duduk masalah masuk kerinan nggih lek tangi maneh ngoten lho bahasane niki lek tangi maneh lha terus bablas nggih bablas sampai dikafani lha mboten leburan dosa malian nggih saking niku wau memang jelas dari satu sholat ke sholat yang lain itu bisa menggugurkan dosa. Atau dari riwayat lain, wa fi riwayatin Rasulullah mengatakan ya, as-sholawatul maktubah, sholat wajib, sholat 5 waktu. Dalam hati lain as-sholawatul khamsu, ngapunten. Sholat 5 waktu. Wal jum'atu ilal jum'ati, dari satu Jumat ke Jumat yang lain. Wa Ramadan ila Ramadan, dari bulan Ramadan ke bulan Ramadan yang lain. Kata Rasulullah, mukaffiratun maknanya ngelebur, Pak. Mukaffiratun lima bainahunna. Ya, bisa melebur dosa-dosa antara mereka. Atau salat lintune, Jumatan lintune, Ramadan niki sing dilebur harian, niki dilebur mingguan, niki dilebur tahunan. Kata Rasulullah, ngelebur dari antara ini ke yang satunya ya, selama dia menjauhi syirik, kecuali dosa syirik. Dalam riwayat lain selain dosa besar. Jadi dosa sing cilik-cilik tapi nuwumbuk ngetel niku wau dintekaken kali Gusti Allah. Saking murahe Gusti Allah. Lah ngoten ya napa Pak? Awan niki asline sing kurang nggih kurang syukure asline. Kurang syukure. Kadang mriki lho matur salat mboten istighfar mboten napa niku sik dilebur kali Gusti Allah. Nggih pokok saged napa niku wau melanjutkan ibadah kita dari suatu salat ke salat yang lain. Nah, hadis-hadis masalah salat itu bisa melebur dosa niku kuatah niku. Nggih, masuk bahasan niku wau. Wa an Tsauban, saking Sayyidina Tsauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amalin yudkhilul jannah au bihabbil amali ilallah. Sayyidina Tsauban maula Rasulillah, salah satu pembantunya Rasulullah, tangleten Kanjeng Nabi tentang amalan yang bisa memasukkannya ke surga. Dalam riwayat lain amalan yang paling dicintai oleh Allah. Maka Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan alaika bikas roti sujud. Ya, didorong untuk memperbanyak sujud. Fa innaka, kata beliau, karena sesungguhnya engkau la tasjudu lillahi sajadatan, engkau tidak sujud dengan satu kali sujud sak rakaat padahal sujudnya ping kalih. Engkau tidak sujud sak sujudan illa rafa'akallahu biha darajatan, kecuali Allah mengangkatmu 1 derajat. Ya. Dan keterangan dan catatan kaki saking hadis niki masalah apa dilebur dosanya maupun bahasan saking diangkat derajatnya sehingga bisa memasukkan dia ke surganya Allah Subhanahu wa taala.
niku juga bermakna nglebur dosa. Atus niku gandengan Pak. Pokok lek napa Allah mengangkat derajat itu juga sekaligus menghilangkan satu dosa. Saking sujud itu juga mengandung peleburan dosa. Kata Rasulullah niku wau. Engkau tidak sujud kepada Allah lillah atau karena Allah sajadatan dengan satu sujud illa rafaka Allahu biha darajatan, kecuali Allah mengangkat satu derajat dengan makna niku wau melebur satu dosamu. Fastaktsiru minas sujud, maka hendaknya engkau memperbanyak minas sujudi dari sujud. Maksudnya memperbanyak sujud niki salat. Boten meneng-meneng moro-moro dingkluk sujud dingkluk. Ya boten ngoten maksudnya salat. Ya karena dalam bahasa Islam disebut bagiannya cuma maksudnya seluruhnya. Ngoten lho. Kados ten Quran kita disuruh gawe pakaian sing apik, kengken berhias indakul li masjidin, di setiap masjid niku maksudnya pas kajenge salat. Nggih. Teng Al-Qur'an surat napa niku sing surat apa sing fil masjid. Indakul li masjid. Quran surat Al-A'raf juz 8 ayat 31. Ya bani Adam khudu zinatakum inda kulli masjidin. Hei anak cucu Nabi Adam, khudu zinatakum, ambillah atau berhiaslah ya. Gunakan pakaian yang baik, pakaian yang bagus. Pakailah pakaian kamu yang bagus, khudu zinatakum inda kulli masjid, setiap memasuki masjid. Niki maksudnya ketika sholat. Ngaten lho. Mboten syukur-syukur pokok mlebu masjid nggih pakaian apik. Perintah Gusti Allah ngoten mboten gini ngalingan bare lan napa bare berakno genteng nggih mboten usah. Rawapi bahasane buyasingan terus cobaman imaman ngene tambah keserimpet tambah lugur tambahan. Nggih biasa sepancen halus butuh celonoan wis pokok ndak sampai napa buka aurat nemen-nemen nggih ngapunten nggih nggih kathok cekak ngeten nggih pun nemen-nemen nggih paling mboten hormaten ten masjid nggih Mas men damel kathok masuk mungkin di atasnya dengkul kalau emang dibutuhkan nggih mboten masalah, cuma mboten nemen-nemen sampai ngenggil koyo nggih ngoten niku wau nggih. Benakno genteng, benakno anu nggih niku nggih dengan pakaian yang sewajarnya. Tapi yang maksudnya mriki pakaian bagus niku ketika sholat ngoten niku. Atus yang disebutkan sebagian cuma maksudnya keseluruhan. Sama dengan niki wau. Ya, fastaksiru minas sujud. Niki memperbanyak sujud maksudnya sholat. Wa isnaduhu sahih, dan sanad hadis niki sahih. Pun niku perkara-perkara yang bisa mendatangkan peleburan dosa bagi kita semuanya. Yang sampai nomor-nomor pinten wau? Nomor 6 nggih pokok ngancatet mawon iso lek boten enten urutane jenengan sing ngurutaken nggih mangke kali dipatosi sekedhik nggih niku wau beberapa pelajaran yang bisa kita ambil mumpung kita masih ada umur, mumpung kita masih ada kesempatan, mumpung tasih diparingi sehat, sekalipun Allah sudah memberikan napa peluang sebesar-besarnya kepada kita untuk peleburan dosa, tapi ya napa kita ndak bisa lepas ya, tidak bisa terhindar dari yang namanya dosa niku wau. Baik disadari atau tidak, sengaja atau tidak, kecil atau banyak, terang-terangan atau sembunyi-sembunyi, kita tidak bisa lepas dari dosa niku. Akhirnya selain bayangan niku wau napa perkara-perkara sing meneng tok niku saged dilebur, tapi mari kita sama-sama mengupayakan dengan amalan-amalan yang sekiranya kalau kita lakukan juga bisa dilebur niku wau. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah.
makaten ingkang saged dalem sampaiaken kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.